tout ce qui nous appelle d'une voix d'or, de la couleur du rire et des arbres rouillés par l'automne, bouche éprise de soleil, d'où venus les mots les plus simples sont flèches de lumière dans la nuit épaisse du langage. Oh, cela, entendons-le parfois, lâchant les outils quotidiens et les nécessités aux mains de glace, comme on entend stupéfait le phrasé d'un chant où la vague se brise, ou comme un malade dans son lit entend le froissement d'ailes d'un oiseau qui rend au cœur noué sa mesure légère, ô fragile, mais fragile est l'herbe nouvelle qui repousse l'hiver. Vous de grâce qui dormez dans un sommeil à triple tour, qui n'avez plus d'oreilles que pour votre sang captif, et dont les yeux absurdement ne voient que leurs paupières, souvenez-vous des visiteurs de l'aube, les grands perdants du jeu de dupes des pouvoirs, mes princes lumineux du chant et du vertige. Un jour, rien qu'un jour, une heure seulement, levez-vous du tombeau et avec eux, dans une joie brutale, chevauchez les vents. Et je vais lire un poème dédié à Jordan Plevneš, Élégie au lac d'Oride. Tu peux dire? Pročitat ću jednu pesmu koja se zove Elegija o Ohridskom jezeru, koja je posvećena meni. Evo, ja se osjećam počašćen da je ova pesma posvećena meni. Je te remercie vivement, je suis très touché par cette intervention historique. Comme cela, trop crédule, à la fois émouvante et pauvre, posent leur oreille sur la poitrine absente de saint Naoum, croyant entendre battre le cœur du saint, ils n'entendent battre que le cœur de leurs songes. Ainsi, un jour, quelqu'un posa sur la terre de Macédoine, et ce fut nécessairement un poète, le lac d'Oride, comme une oreille donnée au monde pour qu'il entende, dans le ressassement profond du lac, battre son pouls. Car l'homme, que pourrait-il s'il n'était porté comme une barque hagarde cherchant la rive par l'eau des millénaires? Et que serait la traversée du jour si elle ne comprenait sous elle la confusion des nuits lointaines où sont les amphores avec les ossements? Que serait l'homme, ce mangeur d'horizons, s'il ne savait que sa trace sur le lac, tôt refermé, ne remue rien dans la masse d'ombre où dorment à jamais c'est son lot, ses rites et ses songes? Et que serait enfin le monde sans ces lacs d'Oride, ces monastères cachant dans la roche leur espérance veuve, ces ruines plus têtues qu'aucune guerre, et ces poètes, la nacre des légendes au front, marchant sur les eaux de la mémoire, à pieds nus, mains ouvertes face à l'orage et au blasphème, eux seuls comprenant que le chant accordé aux pulsations secrètes retourne contre lui les lois de l'ouragan.